Amen. I le soafa mamalu ma le paia ma le sirisiri ese o lo tātou woli'i o Yesu Keriso. Ia, e mātou te toi o fualofa, ma whātālofa tuai, i le nei fo i tae au mātango fie. Ua whapena foi o na tātou toi au ria manuia mai. Ia o na lana tau singa whapele pele, malana pui pui ngā malu i lo tau soifua. Ia, mo le tātou wola. Ia le vi inga la ma le whaamalu ma le whaanetanga. E le whaititia lava lea mo ia. Wa o ia lava wafu ai. O na whaapopo ina aso le lei o le neiso i fuanga. Maisa o le tātou wholaunga. Ia alo mai o le ala amtari e fo le tātou Paul Kalamba. E le nei tae ao. Ia o vae o te whaanau nau watu ia te oe malo loto. Lo watu ai. O te whātua tua ia te oe. Aua ni whamaina hau. Aua ni mita mai ia te au e ita mai ia te hau. O i lātou mo foi o e whātaritari ia te oe. Aua ni whamaina i lātou. E whamaina o e whaifua a lātou wa mio pepelo. To you, O Lord, I lift up my soul. O my God, I trust in you. Let me not be ashamed. Let not my enemies triumph over me. Indeed, let no one who waits on you be ashamed. Let those be ashamed who deal justly without cause. Hallelujah, hallelujah. Blessed be the name, the holy name, the beautiful name, the lovely name of our Redeemer, our Savior, our Lord, our God, our King, Jesus Christ. Hallelujah to you. We thank you, Father, for your grace, your mercy, your righteousness, and your faithfulness, and bringing us this far by your grace. And we are so grateful to you. Hallelujah to you. O mātou amatalia fo ile nei tae ao le ali ie, ile nei fo i au nanga pe lava na e finangalo i ai, e ama le nganga e whaamanui na pea, le suafa siri o Yesu Keriso. Ia o mātou wala au whaamole nganga pa ia, si e whaapai eina, le nei fo i au ala so ta inga, ua mātou whaangaina. Ia mise fo la mātou whaasoa, tala ai le tala lelei ma le whi au alo mano, i sufi loto ma nganga o le au pa ia, mai se o le mātou au nanga. Ina ia le ngata ia vi ia lo suafa Yesu, a ia whapena fo ina wha malo sia, ma wha o leina isi a nganga. Ia, sau ina le nei fale, ma le nei whanua, i le toto le tamai mamoe. Ia iwe fo le nei por kalama le manuia, saonga le mu, ai fo ia le vi inga ia te o Yesu, lo mātou ali i le whaola. O e ala to ila mātou titano. Amen. Hallelujah. Yeah. We'll sing this chorus with my hands lifted up. Amen. With my hands lifted up and my mouth filled with praise, with my heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord, with my heart of thanksgiving. I will bless thee, O Lord, with my hands lifted up, with my hands lifted up, and my mouth filled with praise, with my heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord.
I will bless thee, O Lord, with my heart of thanksgiving. I will bless thee, oh, one more time. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord, with a heart of thanksgiving. I will bless thee, O Lord. Amen. Hallelujah. With my spirit and my mouth filled with praise, with my heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord. I will bless thee, O Lord, with a heart of thanksgiving. I will bless thee, O Lord, with a heart of thanksgiving. I will bless thee, O Lord. Amen. With a heart of thanksgiving, I will bless thee, O Lord. Amen. Ale ati oe, le nganga le o le whaafetai. E kere kai kai a e fia vivi i le ni, Uma e au ngā kai, ai masia kai miu kai au foi, o lai whakua e ala mo. E makua i e au ngā kā lawa ki ngofonu. Amen. Yeah. Good morning once again to our family, to my friend and my brother, Pastor Opeta Tautalafua, Manuia le malanga le reita e au Pastor. Ia a pe fo i se uso ia Pastor James Price from Melbourne. Ma alo na uso fia le reita e au Pastor. Ia ta lofa atu lau sunga man whalitua. Patsy a mis fo le whanau. Ia vi ia le ari i neas fo a. Ia wa pe fo se uso ia church mai Gold Coast. Ma na ia le ea le reita e au a church. Ia vi ia le ari. Ia mis fo i le Global Kingdom TV channel from Auckland. Pastor Mike mal whalitua ia Sarah mal whanau. Ia mis lau whainga luenga ma lo vi ia le ari. Tai wa whapopo ina pēr le tua aso le lei. E le ngata o le tātou wholaunga o le au aunanga. Ia ai mise fo yo fe au matiute o walau ina i tātou. Amen. Ia o le aso lona toru lane nei o le whasoa e winga i le ngā lala whale anganga. Le mele ta o le spiritual appetites. O le tau singa o lo so i fua. Malo uola whale anganga. O ka koe le leike le kau singa o le ola le kingo. Ai ei kai me makua whakamala ka koe kau singa le ola whale anganga. O ka koe vai e isi ka ngaka e ka momo i le lima i le waweao, wha le waweao. O isi ka ngaka e valua poa a lai sa wawali. E o le chim ma ngava mai loa, chim loa. E o ko lengi, mga oe, ia maintain le fitness. Ia o isi la mea le o le maintaining o le fitness. Ai e maintain la kiki, to look young. O e si mea ngai wapena. O le winga langa le tala o le spiritual appetites, ma le physical appetites, e le leitele le maintaining o le ola le kingo. Ia wapena o ngā, mo mosi pe fōringa ma sirimi pe le kingo. A ora ka ko wola whalenganga, ia. Olo i eisi ba enga ngā pe au ngā kākā ko e develop ma kia. Whai mai lara salamo se lau fuluiva,
Aron fai upo se lau whātoru. Ua maua ue puapua ngā male tinga. O au polo a inga o te fia fia iai. Ua maua au e le puapua ngā male tinga. O au polo a inga o te fia fia iai. As precious and stress bear down on me, I find joy in your commands. Amen. How's your spiritual appetite this morning? O mai le ngā lala whale a nganga o loua nganga i le atua i nei tai au. Me mai le tala le whaisalamo o tā vita. Le toa tauta ua o Israelu, le tupu tauta uwe mai. E whapei ona nau o le aila i waitawhi. E whape nā ona nau o lo loto i ate oi. Wo fia inu lo ua nganga i ate oi. Wai whalongo i pese i upu ale nei tangata. O lo whamatala mai ai i lainga mawai lainga o le pese lea po le salamo lea. Le loto nau o le tangata lea ntusia le pese. E fia mafuta i le atua. I aso uma ma taimi uma. I le ta oto ma le tūlai le urufafo ma le urufale. Ma so sanga mea lawa e whai. O le vaenga la leo pe ono whai atu. I le soifuanga o le tangata. O matua foi o le tangata. O le tino. O le loto. Ma le anganga. O le ala e le lei tele tātou iskeimi le. I le ati na e ina o le kingo. Ia a e whaale kongu ke le anganga. A wau ka kouloa. Ia. E makua, whawhekai lawa i ngai fōma. La mawhainga lako diagnosinga ia mai ese. E le ngaka o le cancer, o le koko maua lunga, o le suka, o le mai whaku. Wai ki ngā lolo ulu e alua fōma. Excuse me. Ia pe fongi foi lo isu wakur kai au. Ia va vero la mo e fo mai ia nga rua ku ave me fo so mai. Ka mo fo mai lo ulu. Ka ngo mai o lima o mi me ia po fe me nei wo malo lo si lo kinga. Sa mo me fa longo. Mai ia o kela ia lula kalang ia penkolo se fa ia vai kale ia ke ro ingo. Ai la kai mi o vo le lo so fuanga. Ua iei o ele mero le stress. Ua ki ngalo loko. Ua ele fia. Ia o i kongu ala. E manga o mia i lo sau e ngofo leilalo. Mai mafau fau i leri. Not the medication, but the meditation upon the word. E lua mea ia. Medication from the medical doctors. But the meditation, o le mafau le upu le ri i leo ato mo, e wale kala le whaisalamu. Mai ua maua ua le pupua ngā ma le ti ngā. Wo o mai whaafita auri. E leo ngi me fo le ua lave la vea ua maa o sia le kingo. Po kuri vai. Po ua wha le kongu le ulu, po le maka, po le karinga. Ai o pupua ngā ma ki ngā o le loko. Mai ua maua ai. La kala le fa umai ele kamarona ko me o au polo a inga o te fia iai. It is your commands, your word, all the principles, your laws, o te fia iai. I say, I find joy in your commands. O ke maua i le ori. O ke maua i le kofi le mu. O ke maua i le fia. How are you this morning? O le ala mai le tae ao, o fia ro loko. O file mu ro loko. O sa o loko ro loko. A whai pēla o le e le o file mu, e le o sa o loko. Ia ke le whinga alo fo mai e kusi mai se prescription. E mengi whala au kui me antibiotic se e wha ke ai lo loko le ai. E ke ngofo i lalo. Excuse me. Mai mawhau whau le ali. E ke kakalo mai fai atu le tua a lofa mai. Iei le meu o ti ngā ai lo loto, iei le meu o le fia ai. O le le meu o whanoa no ai. Po seisi o lo ainga, po lau whanau, ia pe o le te nofo mamao mai o mātua. A le ua e maua le tala, ua ave le whale mai, ia po ua, iei se meu o whale kongo i lo loko i le wā oe moro ko lo malau whangu.
E le au ngara ni le antibiotics le kaiminga. E ke fiwa inguru vai kale uma le kalonge whawhae le kai ke ale ki ngā roroko. Whaingi au insulingi mangi au whala au suka koko maualunga. E le ke ale ki ngā roroko. Meditate upon the word. Awa e ngofo I lalo mai mawhau le upo le tua. Whai mai ona whaalawa foi e malo loa I tātou. E le ngaka o le kingo ngei, le pau, the skin and the flesh, the bones, the marrows. Aia e o ko kongo lo faku maloloko. E o mea la, e ao la ina I loa tātou pe o le kala le whai salamu. Wai whai kau I le whai upo e whawha, ma le whai upo e ngai, le whai upo e whawha whai mai. O autu la fono o mea tonu ia e whaavavau. Ia e whaaloto matala mai ia tea o te ola ai. Wai e sere maa ngai o kala le whai salamu. O lau upu as precious and stress. Bear down on me, I find joy in your commands. Your laws are always right. Help me to understand them so I may live. Those who love your instruction have great peace. Wai vai. A e fia I le upo le atua. Fai kau mo whalongo longo ma mana tu natu ai. Ke maua file mu. Fai ngo fia I ngai maua file mu. Ai a fai le ke le fia e whalongo. E ke le fia fai kau. E ke le a fai ngare fai kau. Ai ke le ma fau I leo a tau marepo. O le suenga kai o le file mu. E pero suenga o le aulo le suenga o le file mu. Pe a fai e yei le attitude tu le fa pe ke. E ke fai kau e ke le ma fau ye. Pe ke au nga ka fo e fai kau. E makua fai nga ka lava o mai lo ka ngaka. Le file mule ke mga o mia I ko kongo lo wolang. E ke fiu e fa palengi vonga le lau sa vali. Ma lo ma fau ma oi me uma se I vanga ngā lava. Wa ngofo le leilalo. Ma mana tu natu le opole. Wa le kai mea ke ngofo le leilalo ma fau. A makalonga fa solo mai le nganga pa ia ke oi. Me treat le stress, le anger, le unforgiveness, me ua le pa lengi lo loko, malo ma fo le ki ngā le kong. Le ki o awhai mai ka rusi a ika ngofo I lalo ma fau. A wai le mwhainga le reise mea wherua I arufafu sau kong, ko ia kura whai kokoa, kong ia kura I puki, a hakuru ngofo. E le mawhainga ko a while mua I lo ma fau. Se I wanga ngā ua, ua e sa whai le lalo. Ia ngai sa whai lo re. Ai whakanga la le nganga o le atua. Se I pa I aku ia oe. A wai ke a le winga lo le nganga o le atua pa I aku ia ke oe. Ia ngai lo le mea kupu. O le ai whalongo inga le file mu. E pei o le whaka ele o se pakeke vai. I le whai upo e wha valu o le salamo lava le sala suru I wheme. O te si ifo I lunga ulima I au poloa inga. O unau iai. O te mawhau lava I au tū la fono. What a word. Pe ke alu ka vale. Pe ke alu le pasi. Ke alu le train. Pe pasi au ska vale kaka ia ke oe. Ai whai maiang kanga ia ke oe. Excuse me. Ai whai maianga kanga voi e masangi ka kufika e. Mawhau le ri. Au ke kuria. Au ke kuria ka vale. Au ke la vea ai. Ia pe ke wa whai ngai oe mori o mower kema. Overspeed. Mawhau le ri. Allow him to go. And let go and let God deal. Marwhawhika auri le. A wale kaimia ke kamwhai e ke whawhika uia le whiri. A kongo ke mangu malo. Ai ke mangu malo ange. Ua kwa I ke le la whainga o lo loko. Ia ngai sa wole ole ia e kuru markotu. Wha malu nua ku lau sunga le rifa msingo. Ua usasi foi. A ka kou. O le au mai e le ri le whaata oto. Ma le au wala e whaata ati ai. Le sava linga e file mu. Ma saunga le mu. E le ngaka e file mu pe o le mea ka peaceful and secure. Peaceful and secure. Le ala ve mai rifsi. How
is your spiritual appetite? O manguia, o file mu, o le lei, o ori mafia lo wanganga. E mawhai o ngā ori mafia mafile mu lo wanganga. Pe ale le o ngā kausi mawhawhanga. Whawhanga i rea, whawhanga i le upua rea tua. Meditation, read and meditate upon the word. Pe iana kala whaisalama. O te mawhau fōi I laua fionga I le ao a toa male pō. Not just Sunday. E le whapewhi ngā le pō, a o le ao. E le whapewhi ngā le ao, a o le pō. So le challenge la ngā mo o I le rita e ao, I lo wa ngā I le ngā ruenga, tā pena ina o lau whanau I le haonga, o tiute mo whaiva, I le whatu a inga tausi e pe o na masani e, I le aso ma le aso. I a whisiringia, po a mailo soifua whaleanganga. Awana ngā ue au le kolengi I le tim, seki me ai pālengi, ma whai whalele umalava lava, e kausia I lau wala le kingo ma lau health, lau physical health. Ai makua au ngā kāi ka kalo, au ngā kāi anga pongi, au ngā kāi ka puai, au o mailoa, ma le makua pa yeru le loko. Ai le ngaka le pa yeru le loko. Au le ai ma se ngau e help, pe support le loko. Ai ke rala o mea iau ke kauakua. O mea to make your spirit strong and solid and healthy. Inga ia manguia ai lo soifua whaleanganga. Ai tau liu a manguia le soifua whaleanganga oe. E whaingo fia fo ianga manguia lo kingo. Ai rei fo se me whapea o manguia o le ola whaleanga. Ai oki le kingo. Rei langa a manguia lo ola whaleanganga. O ngā le leile o lo mafofau. A wai kaunga sauinga. Ia au wala e konga fikia I whaafika hauri o le kingo ringe. E manguia lo la lo mafukanga male tua. Le leilo mafofau. Ma losi leo lo kingo. A iei fwori kai mea ua wha mai maa I ar kingo. A lai ke ma losi ai ke kakalo. Mai anga pongi. O le mea lai kupu. E mai lo kingo. Ai file mulo roko. Ai file mulo roko. E peaceful lava lo roko. Hawe vai mera le se sengon. O ngai le po pole kere lo la iei lo kingo. Aua e fia oe. O ngā lai file mūlolo. Wai mankua la le mea alofa le mea alofa le o folfolanga le polo misi. Salamu mariko. Whamerika la ale whaisalamu. Ia e pese I le ri ia so uma mai whape atu. Lo wanganga e. Whamanua tuia ia io. Aua fo inge ingaro se me kasi oanga mea alofa. E leo se me whakau mai a oe pe whakau mai kia. Ai waila le lisinga sa. Mea alofa mua. Fa mangalo kako ang sala longa lua fa malolo kako mai mai le launu e ka o kule lofio vai o ko kongo kako ko konga mo kako kanga e o ye fa malolo longa le tu o lo vole pese nga usus ka mo and crowds the blood of Jesus o le toto Yesu e kau I maunga mawalunga e kau fo I vangu loloko. E leise me le kau ye. Ye lea, le mana o le toto Yesu. E ngake au maia le restoration. Le wha malo longa ma le tua fuata ina o lo tātou malo si mo le tātou olo. Ia wha penga whalanga claim me oe me le matikilea oe. Le wha malo longa le alea tua iso se me ke iai. Pe a whai e ngau e ngā lala lo loto. E ke fia mafuka mai fia wha longo. Yeah. May the Lord bless your heart, bless your soul and your spirit today. Wherever you go and whatever you do, all your plans and your dreams, may God, the Spirit of God, guide you and lead you to the path of righteousness. Waftaitele lau tamai le litai au ya vi ia lo suafa. Whamanuina le suafa Yesu ke risto lo mātou o lii o lo mātou whaola. Ona le neifo I upu e whamanatu mai a te mātou. Ia le lei ona tausi lo mātou o lo whaleanganga. Pe ona mātou tausia lo mātou o le tino. Ioe, tele teimi mātou te tausia le lei ai lo mātou o le tino. Ai whata mala lawa le tausinga o lo whaleanganga. Le mele o mātou whaftai e le nei tae au. Nganga pa ia ina ua e mai. Ia siri atu ono mātou unau e tausi. Ia malo lo ina lo mātou o lo whaleanganga. Nai lo le popole le tausinga o le tino nei.
ia vi ia lo suafa ono nei upu lelei ma nei whamanatu lelei e au ina ave malu I tau ia I mātou I la mātou wholaunga I le nei vai taimi o la mātou ola a wale tautua ina o e malo malo ia whamanuia I la upa ia la ufatu tua whelawa ia I la tau I whiau mtiute mai se fo I le fatu ainga I te tono ainga ia ma mea na ia onga nei whanau I le nei aso ina ia awa manu me uma whai wina le manuia ma le saunga le mu ma le fia fia fo ia le vi inga ia te o Yesu lo mātou o li lo mātou whaola ia whamanuia ia I la tau e lau whamalo longa I so stasi ta mama tina whanau o lo tausia I mauta ngase po ainga o no totu ngā o le tino le nei whamole mole ia pa iatu lau whamalo longa ia I la tau ina ia whafuisia lo la tau malosi ia ua tiu te ma whaiva pe o na wala winai ia wa pe vola mātou te talo mo I la tau o uftia I le au po ni uli ma le po ki sa o no le malanga le mariu mole oti mole ia whamaise ma whamafana roa nganga ia I la tau ia mantua I la tau o leo whewa I lungo le ala I lungo le ea I lungo le sami le nei aso I whai ngā malanga po asi singa I whiau matiute ia leo ina I la tau uma e o alofa ina ia whatau muina manuia I so se vaenga o anga ia I la lato whainga malanga ia sanga vi ia ilo suafa Yesu ia whaftai mo le nei avanoa ia whapena foi o na awaritia me umo le nei aso ia awa o manua tusa o le whata si mai o oia nganga po ia I mātou la mātou wala au lea wala lava le suafa o Yesu Keriso lo mātou o li le whaola Amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, ia le ria. Tei fo tato ainga o e sa whai na mafuta marina yaso. Ia, whiau matiute. Anga le leile ri, se uso a tike rita ulangi mai sa maro tike. E malo le usul nei tai awa pe wafalto ya risa. Wale se motafa mai o kilani. Ia, malo lawa e te faltua. Ia, si to fine ya sa ena sa ngala mai Amerika Samoa. Ia malo lava le usu nei tai au I whiau mga luenga Praise the Lord. Le usu ia church efu mai Gold Coast. Alo church wa pe whatua ia niwia yele mai au kilani. Ia malo le usu fia nei tai au. Ia songa le niwhi whiau ia Paulo si poutoa mai au kilani mai whatua. Manu ia le atua pastor nei tai au I whiau mga luenga. Wa nga ia tfo ia au au nanga Amen. Ia anga le leile tua for tua ya Miri malo Miri good morning manu ia fea mga luenga ni aso ia von for tua Sarah Fido mai moteli sala fai morning Sarah ia fa tai fo le mafuta mai le nei tai au le teli ya eti su a friend ia mai sel for tua ya to mai manu ia Samuelu ile nei tai au tai lava le mafuta mai fine shalom o poa mai Samoa ia anga le leile I whiau malawa singa uma le nei aso ia whapenao na malu pui o to uma ia awa lofa o na tātou o li ia mai se fōri whanau o lo ngānu nua le lau fōu o le tala le nani ia Julie ia Moana may the Lord bless you all in Jesus name amen and amen